him first. Yeah, but you're not asking me questions, are you? Djaluna mainta algo pasá di ochor a sosodé un kaso kaminda ku polis asta a hasi detenshon. Esaki tabata dilanti di NG Supermarket na Noord. Un hòmber lokal a bai kumpra kos na e supermerkado. Ora ku el a sali, na dado momento un turista ku aparentemente lo ta bibando ya pa algun siman na Aruba i ku lo ta riba un trip aparentemente a sali i kuminsá insultá e persona ku tabata preparando pa bai trabou. E ta un persona ku ta traha banda di beach. E diskushon a bai asina leu ku e turista a kuminsá agredí e hòmber lokal ku a bai kumpra kos na e supermerkado. Polisnan a wòrdu avisá mesora i na yegada asta bai over na detenshon di e turista despues di skucha tantu testigu komo tambe e víktima. Ta asina aki ku aparentemente hendenan ei banda sa mira e turista aki. Tur kos ta mustra ku e lo ta mustra bo influensia di un òf otro sustansia. Segun e víktima, e no a spera un reakshon asina. E no ta hende di problema. Nunka el a hay'é den problema. Ta trabou e tabata bai banda di beach i awor a hay'é den un situashon fastioso. Transporte di polis a ser avisá. E turista no a keda kontentu ku nan a detené. E tabata kier pa nan detené e víktima tambe ku el a agredí. Mientrastanto polis a mustr'é ku na warda lo atendé kuné i ku e víktima tambe a bai warda pa hasi un denunsia, hasi un keho pa maltrato. Un situashon fastioso ku a pone dos unidat òf tres unidat di polis rápidamente direkshon nòrt pa motibo di un pelea, un problema ku a kuminsá pa koi kens, pero ku a kaba na agreshon. Amigunan di e víktima ku a pasa einan, ku tambe ta traha na beach, a para mesora pa mira si nan por duna un man na nan amigu ku tabata den problema, pero no tabata nesesario. E situashon a keda bou di kontrol i polisnan a atendé ku henter e problema ku a surgi dilanti di supermerkado na Noord. Esaki ta imágennan eksklusivo di bintikuater ora dòt kòm ku tabata na e sitio mainta trempan pa asina trese informashon pa e komunidat di Aruba relashoná ku un pelea ku a surgi na momento ku un turista ku a influensia di un òf otro supstansia a bai atendé òf insultá i asta kousa daño na e outo di e víktima. Dos biaha el a dal e outo dje víktima. Finalmente, polis ta investigando. But they're not arresting him. They're not arresting him. He started this. He fucking assaulted me, and I'm the only one getting arrested. How is that fair?